Samoa, alafai mai fanuga lelei lenei taeao matagofie. O maia si o tatou tapuai atu i le Atua. A o lou Atua, e faaatoa e ia ia te outou mea uma e matitiva ai outou, e tusa ma le faulai o lona viiga ia Keriso Iesu. Se o tatou tatalo mo le Agaga Paia, tatou ifo ma tatalo. Malamalama maia ou fofoga le Alii e, e sulugia ai loto o lou atunuu nei, a o matou sauni e avatu le taulaga faafetai i lau afio i lenei taeao o lou Aso Paia. Afio maia Agaga Paia e te tumau i o matou loto ma nei, ina ia o matou tapuai atu i le agaga ma le faamaoni uma lava, ia iu mea uma i le faasilisiliina o lou lava viiga e faavavau. Iesu Keriso ua ala atu ai la matou tatalo. Amene. O le faitauina o Afioga Paia a le Atua. O le tusi ua filifilia mo lenei taeao, mai le faasinoga le tusi au leoleo e maua mai lea i le Feagaiga Fou. Le tusi a le Aposetolo o Paulo i le Ekalesia e Filipi, o lona mataupu e 4, faitauina mai le fuaiupu e 44, seia fagata i le fuaiupu e 20. Filipi lona mataupu e 4, fuaiupu e 14 e fagata i le 20, ou te faitauina. Faafofoga maia, nisi nei o Afioga Paia a lo tatou Atua. Ae ui lava i lea na outou agalelei, ina ua outou alolofa mai i lou puapuaga, ua outou iloa foi, outou Filipi e, o le amataga o le talalelei, ina ua ou alu atu i Maketonia, e leai se ekalesia na alofa mai ai ia te au i le mataupu o le foai mai ma le talia o mea, na o outou lava. Auā foi a o i ai i Tesalonia au, na outou avatu mea na ou mativa ai, ua atutasi ma le atulua foi. E le ina ua ou saili se meaalofa, a ou te saili le fua e atili ai ona tauleleia ai outou. A ua ia te au mea uma, ua tele lava, ua atoa mea ia te au, ina ua maua e au mai Epaifoti o mea uma ia te outou, o mea manogi lelei, o le taulaga e talia ma le malie i le Atua. A o lou Atua e faaatoa e ia ia te outou mea uma e matitiva ai outou, e tusa ma le faulai o lona viiga ia Iesu Keriso. Ia i le Atua lo tatou Tama le viiga e faavavau, faavavau lava. Amene. Faamanuia mai le Atua i le faitauina o ana Afioga Paia, ia tumau ia te ia lona lava viiga, nei ma aso uma e faavavau, faavavau lava. Amene. Tatou pepese i le pese 305. 305 le pese tatou te pepese ai. Ia. lauga i le suafa mamalu o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Sa. Amene. Ua maua le matua mai le fuaiupu e 19 o le tusi na faitauina. Ou te toe faitauina. A o lou Atua e faaatoa e ia ia te outou mea uma e matitiva ai outou, e tusa ma le faulai o lona viiga ia Keriso Iesu. O le manatu autu o lenei vaiaso i le faasinoga o le tusi au leoleo e faapea: Saunia e le Atua mea uma mo lona faamoemoe. Saunia e le Atua mea uma mo lona faamoemoe. Fai mai se tasi o pese le aoga Aso Sa, o le alofa o le Atua e pei o se lio tele, e taamilo lava e leai se mutaaga. Le alofa o Keriso, fai pea e le gata, ua alofa mai o ia i aso uma lava. Ua faatusaina e le fatupese lenei alofa o le lio. O foliga o le lio e lapotopoto, a tusi, e leai ni ona tuaoi, e leai se faailoga e iloa ai ua gata, e iloa ai ua muta. O le uiga ese lea o le alofa o le Atua. I le manatu o le fatupese, o le alofa o le Atua e leai se tuaoi, o le alofa e le uma, e le gata, e le muta, o le alofa e faifaipea, o le alofa e faaauau i lou soifua ma lou ola, i taimi uma ma aso uma. O le fatu o le alofa, na totō e le aposetolo o Paulo i finagalo o le Ekalesia i Filipi. Ua afua ai ona maopoopo, galulue faatasi e auauna, ma tumau le talitonuga ia Keriso. O loto ua sosoo faatasi, ma taulai matafaaleagaga i le satauro o Keriso. Olioli ai i le Alii e le aunoa. O Filipi o se tasi o aai i totonu o le Malo o Maketonia. Sa uluai igoa ia Kerinite, o lona uiga o le vaipuna. E afua mai i le fesootaiga o vaitafe tetele e lua, siomia ai le aai. O lona uiga o le aai matagofie, e lanu lauava le siosiomaga, ma e le taumate le tamaoaiga o lona laueleele. Ai foi o le mafuaaga lea na nanau ai le Malo o Roma e pulea lea aai. Sala la ina momoo i ai. Fai o le matagofie, tamaoaiga le laueleele, tele le auro e maua ai, a o lona tulaga lelei foi mo uafu o fefaatauaiga, lelei ai le tamaoaiga o le Malo. Ae peitai na suia le igoa ia Filipi i le tausaga e 357 Tilamo, ina ua pule le tupu o Filipi le lua, le tama o Alesana le Sili, le Malo o Maketonia. O le Ekalesia i Filipi na faatuina e Paulo i lana malaga faamisionare e lua, le tausaga e 50 TA, lea na malaga faatasi ai ma Sila, Timoteo ma Luka. O lo o faamauina i le Tusi o Galuega e 16. Ina ua faaosofia Paulo i le Agaga o le Atua e ala i le faaaliga, asiasi i Maketonia. O le Ekalesia i Filipi, o le uluai Ekalesia lea na faatuina e Paulo i laueleele o le atu Europa. O le mafuaaga lea o le pele o lenei Ekalesia i le Aposetolo. Le Ekalesia sa ia faafaileleina, sa ia tapenaina faafafine toaga le ola faaleagaga ia tupu ma ola lelei. Pele i le loto o le aposetolo. O le tusi la a Paulo i le Ekalesia i Filipi e i ai le talitonuga sa ia tusia o i ai i le totonu o le falepuipui i le Malo o Roma i le tausaga 60 i le 62 TA. Lea na tusia faatasi ma le tusi ia Filemoni ma tusi i Ekalesia i Efeso ma Kolose. O le faamoemoe o le aposetolo i lenei tusi, faamalosiau le Ekalesia, a o feagai i latou ma faigata o le ola. Tumau le faatuatua e galulue faatasi ai ma auauna pea i le Atua. O a talaiga sese e lolofi mai e faaseseina ai i latou, tumau pea, aua ne i tosina o latou loto. Se le taua o le galulue faatasi, aua e fai mai le upu, tele o lima e mama ai se avega. E taua foi le galulue faatasi ma fefaasoaai i le talalelei e tupu ai pea le faatuatua. Ae a taape ma mavaevae, faigofie ona sosofa e le fili, talepe ai mafutaga mafanafana a le au kerisiano. La le aposetolo, ia olioli i le Alii, ia tau amiotonuina foi i latou i le Alii. E leai lava se isi mea e maua ai, na o Iesu Keriso lava o lo o i ai le atoatoa. Faamanatu foi le aposetolo i le Ekalesia ia maua le loto maualalo, maopoopo ai ma mafanafana ai sootaga. Ia tumau i le alofa, le alolofa o le Ekalesia i le Atua lea ua tupu ma ola i lo latou va feagai ai ma le aposetolo lea na faitauina. O le loto faafetai ma le faagaeetia o le aposetolo e pei ona ia faamanatu ai le agalelei o le Ekalesia i Filipi, a o i ai o ia i le falepuipui. Le fatu sa toto ua tupu ma ola, ua vaai mata faaleagaga, ua tupu le faatuatua ma le ola talitonu, tupu le alofa, foai le tamaoaiga o tupe, fesoasoani ai i le aposetolo. Ua le tasi, ua le lua, tele le agalelei o le Ekalesia i le aposetolo. Fai mai Paulo, o mea mai ia te outou, o mea manogi lelei, o le taulaga e talia ma le malie i le Atua. Uiga lena o le manatu autu o le auleoleo i lenei vaiaso, e saunia e le Atua mea uma mo lona faamoemoe. O tapenaga a le Atua e tauala mai i le Ekalesia i Filipi, foai ma le loto, foai ma le talitonu, foai ma le faatuatua. E le ona o Paulo, ae o le Atua ua afua ai. O le maualuga lea ma le faaeaea a le Ekalesia i le Atua. Fai mea sili mo lana auauna i le galuega. E ui ina tuua le mafutaga, vavamamao nofoaga, faatino le alofa. Paulo i lona loto faafetai fai mai a ia, a o lou Atua e faaatoa e ia ia te outou mea uma e matitiva. Tauia e le Atua le agalelei o ona tagata. E tauia e le Atua le alolofa o ona tagata. Taui e le Atua e matautia. E faamanuia i le tino o le mafaufau ma le agaga. Faailoga lea o le saunia e le Atua o mea uma mo lona faamoemoe. O le faamoemoe o le Atua mo lona tagata, ia faia lona finagalo, ina ia maua le ola ma maua atili ai lava. Samoa ma lau faafofogaaga i lenei taeao, o le taulogologo lea ma le faamanatu a le Talalelei. Saunia e le Atua mea uma mo lona finagalo. Ua o tutusa le faamoemoe o le Atua ma le faavae o si o tatou Malo. Faavae i le Atua Samoa. O le faavae papa na tapenaina e tuaa lagomau mai tiasa. O le faavae e malu ai Samoa. O le faavae foi e manuia ai Samoa. Afai e tumau i lea faavae, mautinoa lea, e saunia e le Atua mea uma mo Samoa. Ua tatou i ai i suiga maaleale o le tau, aafiaga o tamaoaiga ma le lalolagi, faamai pepesi ua lolofi mai, siitia le tau o le soifuaga i aso uma. Pau lava o lenei, galulue ma le faatuatua i le Atua. O le Atua e tele ana auala na te saunia ma tapenaina ai mea uma mo i tatou. Na o mea lelei lava e saunia e le Atua, e malie ai le loto o le tagata. Faamanatu le aposetolo, fai mea uma lava i le faamalosi mai o le Atua. Taitai e o le atunuu, e tatalogo pea le talalelei, tautuana ma outou si o tatou tofi mai le Atua. Ua sasao faaafi le tusitusilima ma le fefaamasinoai i luga o upega tafailagi. Ua malepe ma sosofa ai le vatapuia na mamalu ai Samoa. Ua oo lava le ta a le fili i mafutaga mafana, ua oia sootaga. E tamusue, e sosolo faamai lenei feeseeseaiga. E tamusue, e aafia loto o nai o tatou tagata. E tamusue, ne i feoloolo le Koviti-19 i se faamai fou e leai se igoa ae ati ona aafiaga. E aafia ai aiga, aafia mafutaga eseese, aafia ekalesia. A o le fofo o nei mea uma, o lo o i outou lava lima. Saili i le Atua le tofa ma le utaga poto, e filemu ai Samoa, fealofani ai ona tagata, fiafia faatasi ma galulue faatasi, aua se manuia mo nei ma a taeao. Finagalo alofa o le Atua mo ona tagata, na ia saunia ai le faaolataga, maliu ai lona alo pele e toatasi, toe tu mai le oti ma le tuugamau. Ia aua ne i mate lo tatou faamoemoe i le Malo ua ia saunia mo tatou. Ia tumau atu pea i le Atua lona lava viiga, nei ma aso uma e faavavau, faavavau lava. Amene. Tatou talosaga, tatou ifo ma tatalo. Le Atua mamana e, le Atua o le alofa tunoa uma lava, le Atua foafoa na faia le lagi ma le lalolagi o mea uma o tumu ai, na faia foi le tagata o le palealii o au galuega mamana. O lau afio o lo matou ola ma lo matou malosi, ua tuufaatasia lou atunuu i le loto e tasi, e sulaina lou lava mamalu silisili ese. Aua ua matou molimauina lou faamaoni ia Samoa, ua malutia ai lou atunuu mai faamai ma suiga o le tau. Ua e faamanuia i le laueleele ma le sami o tua i ai lau fanau. Ua e faamanuia ia Samoa i so o se auala. Faafetai i lou saunia o mea lelei uma mo matou tagata. Faafetai i au Afioga Paia o lo o taialaina lo matou ola faatuatua, o ou ala e tau i manuia. Faafetai mo lou Agaga Paia e faamalosiau i o matou tagata, E aumaia le mautinoa i taimi louloua o la matou folauga. E tautoaloaina o matou tagata vaivai ma le lē atoatoa. E faamanatu pea ia te i matou le taua o sootaga ma lau afio. Sili lava i la matou faafetai, le taulaga sili na e saunia, e ala i le soifua sasaa mai o lou lava Alo pele, ina ia ola i matou o tagata agasala. Le Atua talimanao e, faamanuia ia Samoa ma ona taitai, o i latou ua e totofi e taitaia lo matou atunuu, ia i ai lou agaga, fesoasoani atu ia i latou, ia manuia Samoa i a latou taumafaiga uma. Faamanuia i Ekalesia taitasi, ia mana pea le feau folafola, ia tutupu ma ola lou atunuu i le faatuatua. E faamanatu pea ia Samoa ia maua le filemu, ia maua le fiafia e galulue faatasi ai, aua ma le tusitusilima ma le faamasinoai, a ia savavali i ou lava alamanuia. Faamanuia i so o se Samoa o aumau i so o se itu o lenei lalolagi, laveaiina i latou uma i ou aao agalelei. O ai o mafatia ma puapuagatia, agalelei atu lau afio. Faamanuia i atunuu o le lalolagi, o lo o agalelei ia Samoa i so o se auala. O le alu a lau talalelei i lenei aso paia, faamanaina e lau afio feau folafola, ia tupu ma ola pea lou faamoemoe i lo matou atunuu. O la matou toe manao le Alii e, faamagalo lou atunuu, ua sese lava o matou ala, ua faia o matou loto lafoai lau afio. Ua matou le faamaoni i le faatinoina o matou tiute. Ua fealoalofai la matou auaunaga, ua le iu ai i se lelei ma le maua ai sou viiga. Ua ese la matou faamuamua i le tele o taimi, ua taotaomia foi lagona fiafia o lau fanau, ona o matou faaiuga le talafeagai. Le Alii e, faapalepale mai i lou lava alofa, avea le maliu puapuaga o le matou Alii o Iesu Keriso, o lona toto e mama ma magalo ai i matou. O nisi o a matou tatalo, faatasi ma le tetele o tatalo a lou atunuu, ia faia lava lou finagalo, ae ua lava ma so matou faatauanau. Ia tumau mai luga o Samoa ma le lalolagi atoa, le manuia ma le filemu o lau afio le Atua lo matou Tama, le alofa silisili ese o Iesu Keriso lo matou Alii Faaola, mafuta pea i matou uma ma lou lava Agaga Sa, nei ma aso uma e faavavau, faavavau lava. Amene.